Se ŋutinya sia ɖa. Eva va eme gbe ɖeka be afi eve aɖewo nɔ kɔƒe aɖe me. Ke gbe ɖeka afi ɖeka zɔ mɔ yi ɖe dugã me eye le ʋeyiʋi aɖewo megbe la, kɔƒemefi hã ɖi tsa yi nɔvia gbɔ le dugã me. Nu si wòkpɔ la wɔ moya nɛ ale gbegbe. Aƒe si me dugãmefi nɔ la nya kpɔ ŋutɔ. Dugãmefi mewɔa dɔ aɖeke o gake nuɖuɖu bɔ ɖe esi wòɖuna. Eteƒe medidi o la, kɔƒemefi kpɔ lãme nyuie. Ekpɔ dzidzɔ ŋutɔ eye wòɖoe be yeatsi dugã me. Gbe ɖeka le fiẽnuɖuɖu vɔ megbe la, nɔvi eveawo nɔ anyi nɔ ɖiɖim ɖe eme henɔ dze ɖom. Kasia wose miawo, miawo, miawo. Kɔƒemefi vɔ̃ ŋutɔ hebia be, nu kae nye ema? Nɔvia ɖo enu nɛ be, ɖewohĩ dadie. Na míasi hafi wòava lé mí aɖu. Wosi ɖae be. Kɔƒemefi gblɔ be, nɔvi lɔlɔ̃tɔ, akpe na wò ɖe wò amelɔlɔ̃ ta. Magatrɔ ayi nye kɔƒea me boŋ. Aƒe nyui aɖe le asiwò eye nuɖuɖu hã le asiwò fũu gake anyo nam be manɔ kɔƒe me dziɖeɖitɔe boŋ. Nusɔsrɔ̃ kee le ŋutinya sia me. Tsitsiawo be abolo ƒuƒlu ɖuɖu si me dziɖeɖi le la, enyo wu aƒe si me yɔ fũu kple nuɖuɖu eye dziɖeɖi mele eme o. Eya ta tɔwò nyo wu ame aɖe tɔ. Nu si le asiwò la nedze nuwò. Mègabia nu ɖe ame aɖeke ƒe naneke nu o. Meɖe kuku na afollow, na ashare eye na like ŋutinya sia. Meɖe kuku hã nakpe ɖe mía ŋu míele alɔdodo dzim be míaƒle mɔɖaŋu aɖewo atsɔ do míaƒe dɔwɔwɔ ɖe ŋgɔgbe. Eya ta àte ŋu aƒo ka nam to dzesi si le skrinia dzi.